أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum. Moyi ko paalon ko jamaati. N je be joo kaŋ sankeŋ jaa talaatayi. Français ko ne mardi. Jaa fuleŋa fee March kuna ku gaba. Jaa 2nd of March 2021. Jaa mardi le 2 mars 2021. N je Baytullah Al Maruf a jamaat Babel Mansa Charku. I joo jaa puru muŋ Mika jaa ti, meŋ mu Kaana Molla wulaa ku jamaat. Wani regem rek. Duniya ka kanu. Anaw, anum njeti jantino anaw. Wala ko di ere. Loolu. Woto jaati niŋ Mammaŋ and Bakso Jayte na sankeŋ sankeŋ man apologize. Na kana kuyaŋ fu. Malegen. Fuuña fet anaw leefu leewu ma mbulaw mu lako. Ano sana rek moom oye bunti. Fuuña fet anaw leefu leewu ma de. Leefu sagar fa bu ŋolo ŋolo mu lako. Kujugu ja kawosok. Anaŋ kawosok suumutu. A tariyeri ka kamfaa le, bari a kamfaa ja banja. Naanaŋ kamañani pepeyo tarde maŋ kawosok suumutu ko ba ku temeŋ je jamuri. Parce que kawoso naa ku jamu. Kawoso di fuuño fofo mu tokol. Kokon di same frequency yokonore. Kawosok di fuuño kalite kakan ano man rii. Kokon di frequency konore, kalama kokonoro ko. Anaw jamutu jaa, fuuña fiya furiyeri. Wan kurejum. Bawo de loyri kawoso mu jam. Loyri. Woto mutika emite be wuno la mu kana ku sabariya. Nana kana ku yaŋ fo. Ami kela riŋu, ana le ba riŋe. Mante jikun Imam Mursalin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa riŋu because wa baju kalite. Ŋola mbukam ano malakam. To yunalo duwe. Mite kam bi reen toote. Mooy furimo e pimben. Ka sankana ka ŋoolande. Bari ano ma nokoro meno mu sankano mo red pario. Yo, jaa, kuy neke coalition Barrow e Plessy. Jaa ku baba kojin mansakunda ye setana. A mooroli o ko na keker jaati Alhaji Sodabo e Basor Aña Birkama a kanen sana du ñiño la ma. E na sek. Jaa na papa busi kene bu de. Amu sene ma bandin Tombong ma jaa tuubi. Tombong Jatta. Isfa Dabo Umanu jikere ña. Nja ñila la ulu cinore ma tukul. Ka sankana kusumu. Bari ana wanu lukun wemite caame. Ñaña. A mooro Baro jaa o ko na mama de. Ña Baro mama la ne sa mooro ke mama, mama ne mama ña si ñe bayti lay. Parce que ñele tambu. Man de mi ñe so la mooro ken. Mi ñe so ba kawsu kote ke man kusu. A mooro la na mama de. Alhaji Isfa Dabo Umu time ba te 2017. Be baji co i ñamba su jikul manji manji. Ilani sanken free fo foli. Ba ku jam. Musi puri no audio pio pio. N niŋ Manjum mu de, n niŋ Manjum mu Barrow ba Manjum faŋ. N niŋ Manjum buka i loo peli le jaati. N niŋ Manjum LP buka le jaati de. Janniŋ ani fanaa ŋa mofo. N si baki, n niŋ Manjum si le buka. 1990, n niŋ Manjum. Nenge. No e pay, e mota faŋe jaabe bo bas, mota se jakutas. Wuruŋo tu suno. Bari ana a ye tuma sal emite, a ye tuma sal a mi kela wo la. Ita ŋona sal emite. Ni Manjum. O mu no Barrow e puru Banjul ma joo di taxi. Ni Bajum. Amma mariŋo la ken a sankinoli. Maaregolu mu jaŋ, njeli ku soojaro ku gaba. Puru ma Barrow a bilelu taxi be ka kidnap no. Mu bulandi le bute motay, bute bense, be karamba. A sangene tu man ko kam election. Tanu je be neno, ale ka wona ri. No joo di taxi. Bare, wate kila sima ala bant. Ira gu ye jam, manji jam. Bunu la ko me kobole. Bare baba arego me. O kati ja jaba ela isfa da panku buji. Bare podi a boyle la ken, o na lilin. O mana jatore area kila jato mana linya jato kuna kana kuten ko ngole ngole ka korosiya. Na sabi. Parce que ka poylo, ka tebulo, man ku jitulo, kolu koliwti. Tanu hol men to banku tenku men. Buka li kanya Barrow. Tanu sofe no ja. Wallahi asim. Bara a biltu. To time, time be lokun a biltu. Ku Manjum baba ya rego information. A biltu. Tenu ja wo sankene ɲa Barrow only one. Tenu ma sane ɲa ne elewas le sane. Tenu om dula mu nene ma sankin tu wanku kam. Bare emite faŋ dimma sali. Be pakay. Ano narego me Tambu Jawba isfada bo. Nge mi duke situation o jeye ko puño. Me jodi fara fola ma kano ni sedumbo. E piton faŋ maŋ fa. Ma tendulem. Diga ya ma kala tu kono ja ma president ko. Kono ne kuro ka ke saro. Barrow man dikere. Bari Alhaji Isfa Dabo m bona je. Na jaja, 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 ka ga. Se say pullo. Na Manjunji da moro ume dal wane mbay ni se be jake bajo. Ko mi yolo. Nona yolo. A moro mu kone Alhaji Isfa Dabo. Bojo ma ngaro men da sana suma. Kam ni nyara tu sana. We mi te Manjura hore. Kuma ni ŋa ke yimere kole ku kele kele. Ku cibiri ja ute panole ma emite yoli. Ko ni Rasul ku pure. Be pare be tos. Ka sano. Billahi wallahi tallahi. Ku Manjur fokol. Ka kajana bar wa waje bello feni de emite ku Manjur. Ko ero ku duniya le bar ko kere la. Ye sumi. An-nasiha farwana mal. Are, waaw, tuulew di mo. Wonde kon. Fam. Jana papa bu sikene mine. Ɲa ja sinna sa di safare sana senum Barrow. Manku dabari pour Yaya Jammeh, panku nen soma di busi sobola ma binga bola bobe ma on kore mati di busi sobola. Kono wanu roko pour umu woye bara ya ye kuto ko yo ma di yo. Jat. O kale joni ku kat. Emite mo bulu so. O fi mo mo roya kala yola ɲaŋo ɲaŋ. Tambu dus. Yona mu bebe. Bari man be ka puɲa na moreya jo dus. O puɲa de. O ka. O puru ja jaat. Macky Sall. Di Macky ya ele tu Macky, Macky. Macky, Macky. Di Macky ya ele tu na gare, gare. Allahu Akbar. Emite muserem bole. Emite cameri jaat fofu kan. Yo bala bi ende faŋ ko mi rego, Baba Jah Seka ken a roŋe. A ɲiila naŋ a ma toola comme President Jammeh. Wallahi ko raga raga de. N je jiime. Be fuken ko toola ɲaa ɲiila. Fukano kaŋ karesa. Keta ɲiila. A ɲiila a seeka tiima ɲiila kono jimaŋ sata Jaane. Bari ka juube Kamanjo Jaane Caam. Jokuma ɲimo, maybe ni moku wonko men. A niino a tiima ɲiila kareso Mohamed Kamara. Sukuta ku kine, ka fana ke sinama ye. Yoo, naana na toola toola a ɲiila la President Jammeh, fuken ko kane kulli. Bari Kucen Kone tombo na bombon bo anaw. Ɲaama ɲinde fandi tombo mu sanken, bari japanu sanken. Yoo, mun di duwa a ɲiilaw, mete kaŋ kara sabaŋ kurumende a tooma. Mete kaŋ ba baraka ni a tooma ma baraka menu, daraja ba ba ni a tooma ma ba ni. Baraka menu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sima li dal sallallahu. Yoo, Ousmane Sonko. Ja Macky di Macky ya ele tu. O me na kore kore. Wana regum Yaya Jammeh. Ja wemite camu Macky la. Na démocratie yoli ye Sénégal yoye. Anaw, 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 andre. Ana dañi bare mi tere to woni tita. Ikati. Kaka Joro Jakuta. MK Mamadou Balu Sow. Wallahi asi. MK Mamadou Balu Sow. Ko koŋ anaw ɲaŋo ɲaŋ babata ree. Bala o lat anaw ɲaŋo ɲaŋ, o lato ɲaŋo ɲaŋ. Bata ree. To duniya ka konu. Faŋ faŋ. E bi de caameri jaar fukene caameri. O toɲaaji jantino, boko sankenera booli. Manji mañ wa bajoya. Mbokk yi, ay jamono ci ginnaaw, waxoon naa leen ni leen information yi nga xam ni mooy jóge ca palais ba, ñu ñu koy jox directement. Ay jamono yu yàgg ci ginnaaw, toogoon naa fi ni leen Idrissa Seck day dem ci gouvernement bu président Macky Sall. Amoon ay commentaire yoo xam ni dañoo waxoon ni yow da nga dof, li ngay wax xamuloo ko. Ma tegoon ca ni leen Ousmane Sonko bientôt des na ko créer ay problème yu bari lool, te problème yooyee soreetul. Soppey Ousmane Sonko yi defoon ay commentaire weddi loolee, ni Sonko kenn mënu ko créer problème. Ñu xëy gis ko, sama grand boobee di jëlee ay information ca palais ba, daf ma waxaat lu am solo, ma bëgg ngeen déglu bu baax a baax. Mu ni ma Ousmane Sonko des na ko jëli këram, du wuy ji de, dañuy dem ba këram ñu jëli ko. Heure ba ñu koy jëli, sénégalais yi ñoo ngi nelaw. Ay 4 heures du matin wala 5 heures du matin la ñuy jëli Ousmane Sonko ca këram, fekk sénégalais yi di nelaw. Grand boobee dolliwaat ci ni jamono ji Macky Sall, Ousmane Sonko dafa amul lu mu xamul ci moom. Lan la ca tegaat? Nee na ma mara yi nga xam ni mu di sëriñ si nga xam ni ñooy yeew sénégalais yi ba kenn du wax, ñooñee ñoo pareegul. Grand bi nee na ma am na ay nag, ay xar, ay bëy yu bëree bëri yu ñu war a suul ci diwaanu Sénégal, te Macky Sall moo ko santaane. Loolee mooy tax sénégalais yi kenn du wax, dañuy mel ni ay xar, tekk la ñuy def. Lan la ci grand ba tegaat? Nee na ma Ousmane Sonko, bu ñu ko jëlee ay 4 heures du matin, 5 heures du matin, bu demee dinañ ko tegal yeneen dossier yu gën a doy waar yoo xam ni dañu koy wax ni ko yaa ko def. Nee na ma suñu defee loolee ba pare, procureur de la République wax ni kii di Ousmane Sonko jëli nañu ko, jàpp nañu ko, donc daal di wax yu bëree bëri yoo xam ni Ousmane Sonko moo ko def. Nee na ma noonee na la mbir may demee. Grand ba pareegu ci de. Nee na ma deal bi nga gis ni Abdoulaye Wade moo nekk ca bopp ba, ndaxte am na ci lu leer naññi. Abdoulaye Wade, deal ba kenn jiituwu ko ca, moo ko séq ak ki nga xam ni moo di Emmanuel Macron ak président Macky Sall. Nee na ma deal bi sut na xelu xelu Sénégalais yi sut na seen man-man, jiitu na seen xam-xam fa mu toll. Mu ni ma, monsieur Kane, li ma la waxaat, bind ko bu baax a baax. Sonko, guddi lañu koy jëli, fajar fekk Sénégalais yi di nelaw, yóbbu ko, tegal ko yeneen dossier yoo xam ni moo gën a diis accusation actuellement biñ ko teg ci Adji Sarr. Te nee na ma bu loolu amee, kii di àttekat bi day daal di woo média yi, wax ni Sonko jàpp nañu ko, lii ak lii ak lii lañu koy toppee. Nee na ma, monsieur Kane, noteel bu baax li ma lay wax. Kii di Abdoulaye Wade, Emmanuel Macron ñoo jiitu ca deal ba. Nee na ma, monsieur Kane, wax ji mooy fii ba 2035 jàpp 40, suñu ay président moo di Idrissa Seck ak Karim Wade, te lii kenn du ko dindi. Mbokk yi, Ousmane Sonko, 4 heures du matin, 5 heures du matin lañu koy jëli ca këram, yóbbu ko. Dossier ya mu fay fekk moo gën a diis junniy yoon, moo gën a garaaw. Waxoon naa leen ni leen kii di Ousmane Sonko, politique am ci boppam, guddi gu bët setagul ca la nekk. Adji Sarr, li mu laajoon jotagu ci moom, xaalis boobee nga xam ni moom lañ ko war a jox moom Adji Sarr. Adji Sarr moomee, premier prix bi nga xam ni moom la waxoon la ñu koy jox tollu woon na ci 150 millions. Terewul ñu ànd ci ak moom. Bi mu demee ba ci biir, moom Adji Sarr tegaat na ci lu bare bare lool, am ñu ko dig lu bëri. Waaye li ci gën a am solo mooy Adji Sarr, bu leen jàpp benn yoon ni day rester ci diiwaanu Sénégal. Ah non, Adji Sarr ci diiwaanu France la ñu koy yóbbu. Bu leen sonn. Grand bi nee na ma, monsieur Kane, bindal li ma lay wax, dara du ci deñ. Kii di Abdoulaye Wade, mbir mi dafa leer nañi ci moom, moo ca jiitu, Macky Sall topp ci. Te nee na la muy wax fu leer a leer la ko teg. Nee na mu Ousmane Sonko pare na ci wàllum politique. La ma ca jaaxal nag mooy, nee na Macky Sall, sëriñ yi nga xam ni ñoo ko war a defal liggéey yi ñoo pareegul. Ay nag, ay animaux yu bëree bëri la ñu war a suul ngir tëj gémmiñu askan bi. Xam ngeen ni jamono yi yëpp am na sëriñ yuy génn ci écran yi naan nit mën na tëj gémmiñu Sénégalais yëpp ba du ñu wax. Mel na ni loolee nag Macky Sall yàgg na ko def. Mbokk yi, grand bi nee na ma information yi ca palais lay jógee, te lépp lu ma mës a wax damay xëy gis ko. Day mel ni cinéma ci man. Franchement, na mu ma ko waxee noonee laa koy gisee. Jaa ngeen jëf. Yoo, ɲaŋ wula tuuji jamaa jamu de. Manoo maŋ a sanke nuŋ. A ye kumpa ye. Wo ne ko ku mooroo ko ku ye ken. Waŋ ko ku mooroo ko le, waŋ ko ku manjum kana ku manjuto. Waŋ ko ku karaŋu kana ku karaŋuto. Alkuraane Senegal wale. Allahu akbar. Ko ka gala noro. Uwe mite maŋem. E mite na bu mambe ka kotoba koliyo. Bulu yise me. Aw bajulu ɲoŋ, aw fanka important bu kanak. Wana manjum ana manjuwo, wallahi azim. Feeraali ye kele ɲaŋ wo ɲaŋ feeraali e mite faŋ. Ablaye Wade ana kuruŋ, an fanaŋ, wo moŋ pa cetundi halakayo. Kamma tom, ko ku cidi be mbe bala kila. Ala ko jam muduwo mu ɲiɲe tentame wo purem. Ye fatiya puremi, nana no juku mom ano, ha, en ku jaka jaka de, bara ka jaka en du pori. Di koro sinala ko me diga, njomu ni ma njomu ni mu tere soforo. Ñu, njomu ni mu tere soforo de. Yo, bare, emite ciku mu kana mole, ci mu kana mole pe kambro ko bo. Kooku kooku di Emmanuel Macron, because Sénégal gouvernement yi ko, hanu tege Rasul di France, fankuŋa France. Wo nto me jaay. Bare emite mu sere mori. Yo cameri jaat fukene cameri. Emite mu sere mori de. Billahi wallahi tallahi. Bare panko nimisa. Woto panko karaŋ, ku karaŋ, ku karaŋ affaire Ousmane Sonko ko yaji tat. Wama me. Ana, ami kala mite poyum. Oye poye, poye ban. Lele me Macky Sall na jojon. Billahi wallahi taala. Le taranken. Macky le taranken. Mok. Ko ka gala noro. Emite cameri jaat fukene camen. Aw jaarek. Keeji piriyoŋ ti ali Manjala laaɲaa balenke. Banaaji piyoŋ fo Manjala laaɲaa balenke. Wo ne ku ko le ba ili le ba Ousmane Sonko. Muju ka tenu Jumbe Jaabe. A ko puɲo Badou Rahmane tuuti tooreli yo. Ousmane Sonko le kuŋo le no jaatu waaw, le kuŋo le no kajom. Kulaw bene na rek. Kumoro koli ko be foke ku fok. Sida bara soli. Ku fok Muju kala. Mante mite yoli, mante yolla. Bari fime de. Amon ni malagana a cime mite. Amon ni malagana. Wa cime mite. Warawle ni malagana. Nu mama nu fi moro me aw. Wanawle me aw baje. Jare. Senegal tale banku karaŋo ku karaŋ. Macky Sall billahi wala ke lele du kayra. Abdoulaye Wade o kare. O moom o kana ɲila la leta la ko président ko. Kare wala. O leta la na yab koteke. O kare. Mayi tolon no en o kala emite, musere mori. Na bu duwan ku ɲila ke bukana kore, emite moyro ko. Amani fana mom ke, tiye ɲa mom, umu muna kuriya meno Abdoulaye Wade. 2006, akala ŋa lon coup d'État. Yetale ye ande, Ndur Tam. Akala. Kono yani fana re do ɲama awo mu, wata wi enda. Han musanma me tu wala wata tu ki enda wala tu keli. None may démocratie kasano. Démocratie yoye. Kura ya kulu woro. Kono démocratie. Kula ka ja kulu woro kono ko démocratie. Démocratie yoye. Yoye ja di cengi Sénégal ka buntem ku Gambia na man ko de ko démocratie. Jiju ko masakunda ni meno karo meno. Masakunda mo Afrika jenke wuje Sénégal. Baba jilliwo. Jilliwo ku Gambia na jilliwo. Manji manji bukana. Jiji ke Sénégal. Mo ku buntu fukel. Ɲa démocratie yoye. Cengo manji sanke. Démocratie yoye. Démocratie yoye. Man ku buntu muyu, muyu ku jamata, man ku buntu ku Gambia nak. Ha, ji kamma, ji kamma, muya président olo ma, muya président olo ma. Ji cengi ko oli o me. Baba, kana o ɲano manje mukana miya. Ji manji mukana molu ku Gambia nak. Ji manji mukana molu. Ja o me, ja pulo. Sénégal ke cibire mbabu tu. Yaya Jammeh a kane ma, Yaya Jammeh a kane ma. Ɲa ja pulo. Ja pulo lu baŋ. Ko ku jama dam di kanu. Di kanu fan fan. Ko le ku muser ku maŋ ula. Ko ka sanken. Billahi, wallahi, billahi, tallahi. Nje wane sanken o ɲa je manji. Yu ka jube ko ka sanken bari jimma ja buku. Baji senon kaɲana. Nenja. Manji jandino Adji Sarr. A supa bo wana sanken. Jantonoron. Kenn koo xam ne xam na Adji Sarr bu baax, umpaañam la, ñu fas yéene séq ak moom waxtaan. Sa digganteeg Adji ci wàllu mbokk lan la? Adji man yumpaañam laa, ndax nijaayam laa doon sëyal ci jëkkër. Waaw, bu nekkee moom Jifir tamit, ndax Adji nekkoon na Jifir avant muy ñëw Dakar. Bi mu ñëwee nekk Jifir, boobu man maa ngi yor foofu restaurant. Bi ma fa yoree restaurant, gisante nijaayam, ñuy bëggante, moom mu ñëw nekk ci man avant boobu nijaayam takaguma. Bi mu nekkee ci man daan ma jàppale, ba mu yàgg mu ne liggéey bi dafa metti. loo xam ne fa lay dem. Grand Yoff benn tantam moo fa nekk, yoroon fa restaurant moom tamit. Bi mu ñëwee yàggu fa dara, mu daal di ne day dem Pikine, daal di foofu lijjanti benn magu yaayam. Mu bàyyi foofu tantam bi ne Grand Yoff. Bi mu demee Pikine ci magu yaayam bi, mu liggéey foofu tuuti, ne am na liggéey, mu woo sama jëkkër, ne ko am na liggéey ci benn salon massage. Bi mu ne am na liggéey ci salon massage, sama jëkkër ne ko waa baax na, yow kenn dafa xamul loo bëgg. Ndax lu ñu dégg benn waa dégg nga def, bëggoo liggéey. Mu ne ko fii moom dinaa fi liggéey. Ñu dem ay fan, benn xaritam ne ma, Adji de, nee ma, instant bii dafa am buzz, ndax day maase ku ñuy wax Ousmane Sonko. Mu ne ko kooku ci lan lay liggéey? Man sax waykat la. Mu ne ma, kooku ci ministre affaire politique yi lay liggéey. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko kon baax na, Yàlla ko ci Yàlla jàppale. Ñu demaat, demaat, demaat ba ca kanam, mu woote waat ci sama téléphone boobu, nijaay yorul téléphone. Bi mu wootee sama téléphone, ma ne ko kooku la, doomu jàmbur? Mu ne ma waa tante. Ma ne ko ça va, ñu nuyante pare, ndax sama téléphone bi bu ma la deful, bu ma ko yokkul def ko mains libres, du ma la dégg. Mooy téléphone yi doon jar 5000, kii, simple Italie. Ma ne ko xaaral ma jox la sa nijaay, mu ne ma jox ma ko, ma dem ca mbaar bi, fi ma doon toggee noonu, dafa am mbaar. Boobu maa ngi togg añ ceebu kecax, ma yëkkati nii sama cin. Téléphone bi ma ko wuyoo ko, ma yëkkati ko jox ko nijaayam, ñëw nag sëgg foofu di yekk. Ma dégg ci téléphone mu naan nijaayam, man de nijaay, dafa am liggéey bu ma bëgg a defloo. Nijaayam ne ko loolu ban liggéey la? Mu ne ko liggéey bi de, dañ ne Ousmane Sonko bi may maase, naa ko waxal dara. Nijaayam ne ko bu fekkee loolu la, nañ la ci jox loo xam ne bu ëllëgee dina la mën a jëriñ. Ma siggi xool ko ne ko, mu ne ko nañ la jox boo xam ne ni bu ëllëgee dinañ ci mën a jëriñu, sa njaboot jëriñu ci. Ndax alalu politique alalu baytimaal la. Dégg nga maam? Alalu baytimaal la. Loo ci laaj dañ la koy jox. Soo la jox nag alalu àdduna bi rek lañ la jox. Mu daal di ne ko waa baax na. Ñu teg ci ay fan, ma ne ko yow, Adji, li ñu koy waxal, ku nekk nga wax Adji Sonko, Adji Sonko. Te wax ji mi ngi bëgg a bëri. Kii, lii muy def nii lan la? Mu ne ma sa yoon nekku ci. Man xam naa da ngaa mos a teg bët sama famille bi. Ma ne ko man amul may tegante bët ci sa famille. Parce que man sa famille, ma ne ko man soxna dong laa ci. Kon awma lenn lu ma ci dogalul. Mu ne ma yow sax da nga waxoon da nga bëgg a def commerce, ma ne ko waaw. Ma ne ko est-ce que xam nga benn mbir? Mu ne ah. Ma ne ko coow li yemul fii. Man dinaa fexe ba dinaa dem wax ne yow Adji lii ay fen la. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw, mu ne am nga fitam, ma ne ko capable naa lu ëpp loolu. Mos naa la ko xaari xeer, mu ne ma, ma ne ko bii paa dinaa dem ma wax ne lii du dëgg. Mu ne ma dinaa xam ndax am nga fit boobu, ma ne ko am naa ko. Mu ne ma ndax sa commerce bi nga wax yaa ngi ci, ma ne ko maa ngi ci, boobu léegi maa ngi toog lijjanti woo ko. Mu ne ma dinaa la jox 300 000 nga liggéey, parce que bari ma ay waxi Adji Sarr bu ci wax, ma ne ko dinaa ci wax. Bu dee moo tax nga jox ma 300 000, denc leen seen 300 000, dinaa wax ba sàggara xeeñ. Man li may wax nii, xam naa ne suñ ko déggee sax dinañ xam ne man sama baat la, ndax maa ko wax. Yaayam xam na ma, ay famille xam nañ ma. Mais li may wax nëbbu ma ko, làqu ma ko, moom moo ko def, man maa ko wax. Waaw. Kon daal mbir mi yow jàpp nga ne complot la bu leer. Bu leer ni midi, ndax nijaayam ci la bokk. Bu leer ni midi laa la wax nii, foofu maa ñëw ba fii maa ko wax. Waaw. Waaw. Léegi nag boobu ba léegi nag yow amul ay menaces ak dara yuy dal sa kaw? Kenn waxu ma dara. Waaw. Léegi Adji Sarr moom amu leen benn xibaar ci moom? Man de dégguma benn xibaar ci moom. Est-ce que nijaayam boobu mën nañ xam kan la? Ah, nijaayam nag, wax dëgg Yàlla, moom mënuma joxe tur. Bu ngeen ko gisee daal, mi ngi Jifir. Su ngeen ko bëggee gis tamit, mi ngi Jifir. Bu ngeen déggee Jifir moom, di ngeen xam. Lan la nijaayam boobu di liggéey? Nijaayam boobu day dem géej, da daan maare ji. Day dem géej di maare ji. Waaw. Waaw, yan ci kàddu nga bëgg a yokk ci mbir mi rek pour mu gën a leer? Man daal li ma ci mën a wax mooy kan xale la, mais xale bu yàgg luubal la. Moom Adji lañ koy wax, yéen Adji Sarr ngeen xam, yéen waa Ndakaaru ñu koy wax Adji Sarr, mais ñun Adji Raby Sarr lañ xam. Ñun Adji Raby Sarr lañ xam. Xale bu yàgg luubal la, te daawul téye loxoom tamit. Teewul loxoom bi dara. naan yëpp. Daal li ma ci gën a xam daal mooy que ne góor booy lekk, lekkal lu lew. Man daal loolu laa amoon comme lu ma koy wax. Waaw. Maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax ci leeral yi nga ñu indil. Jërëjëf. Yoo, ɲaa Wula Tunu jamaa jamu de, ba Sankana bee boko. Ɲaa Wula wanu yinale. Njomeni ceŋo. Kone kobari ku Moro Koli. Manku Buj Sibes. Be na ku Parem. Mambu fonde kanale ko Sanke. A ku Moro Kila. Ko si, ko setanai. Ko si ɲaye Sankaya bo kanak. CNS kila, ku Moro Kila kan mam CNS. Ke ka kajanak, bale buruŋo be panku tubin. Pankuru dole di surumpune se si ɲaye si safete si kila tu ku gaya ku yolo, ya ku ŋole Ousmane Sonko fokol. Billahi wala ke kelen. Macky Sall ay rumpune la jebe ka boli huit. Ke boli huit. Ku janja kone anda na sansande, na sansande ka sela karamba. Busure na bubil. Na sansandi kala ka ke Karim Wade marenke, na sanundi ke Babacar Sall. Ababacar Sall marenke, bare di alam, di ande Ousmane Sonko le ta sanundi. Billahi wala taala. La ilaha illallah. Jare. RS faw je be kare mi lubuŋo fo la. Man non jiko ma kupo nin bulu la. O ma jakuta duniya na tu kuriye. Hey, bu kana kan mam CNS. Ko kuri benen ku annasara. Billahi kan si ɲaye ku nakari. A fume ma lulu fumu tuwa. Billahi wala. Sénégalais lakati lakati kaɲo kaɲo. Lati jak muk. Ɲanya. Ulaw ja. Ujiga ya TRRC. Kone a ganiyana Umu o a teyum, a paku ma tey, ma jaw ko kan, ha, ko Yaya Jammeh a kuji. Bari ko papak, ona papak ma tey be Ghana. Ɲa jikere, ɲa inje Baytulay. Kuma be Bujam. Ghana. Ni paku Ghana, mi teyu, e ki leñu be Gambia. Ko man ku buja ku Gambia na Ghana de. Ijo iragudu Mansakunda woye. Malegana mom to baŋ. Jirega malegana baŋ. Malegana mom to baŋ. Tuka sano. De o ɲa wate kila. Nan CEDEAO, ECOWAS, di African Union. Ku ceŋum. E ka dabe UN. Wagada pulot. Ɲa mabo puru e yene yu commissionnaire TRRC ye CNS. CNS. Ku sana ke site karangas. Ku leba ke tubo comme TRRC yoli. A sano tu ya hana puru di Misira, na ngaru ɲana ne mbole ke ma sano folo ma ngona kontan. A ga yor ya la ko nari ma kinto su. Ko banku jumen commission kala yo ko jolo ma jo ma malaga. Jano manu ma ridim ko su. Dige ma ande e Issa Fall a sapel. Ma seno. Affaire. Uyu tu wa kosum utu ula kula ku jamata. Especially ula bukes, ula kola kesa. Banku tep ene karamba. Yoku sen alifana. Ha, umu ana legen, umu na jumi jum. Le sumu kurima kumbo. Adu maleganam, ula nu manjora man. Le sumu, kajo ma akan o ma pos o erum punele ka set wich. Na pos ku jata ke bawla tu le erum punele nyamola ka set wich. Kajo na jum ma jele ya. Kayo na jum nana ma tikere ya. Be par aw faŋ a saabu, aw mu tulooro si. Han, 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 han. Wafu ne kono makat. O ma tulooro si. O kan di kenu. Di juku ja ano be luwe ta. Hi, hi, hi. He, umu na mama ngani fana. He, umu na mama ula. He, nje Baytula ana ngari to di vitesse. Muk. Ana ŋari ɲe di vitesse. Ji ceŋ Mansakunda yani uytu. Ku ɲe ku dantaŋ ko ji ceŋ pankure. No na fi mikun ka jute ko. Nen uma jaku ko ɲo so. Ji ceŋ mista Sol e kanila. Wala Alo Jammeh. Ji ceŋ. A bi sanke ni nene Umu ko kumaŋ dali. Kono e Misa Sane mumu ne nom billahi wallahi na hana Alquran fi tet. Ya ko ko ka ji seyi pa prege ha na game ne game ne. Ko kuɲira buku ni ke ni. Ni sanke. Ku Sojara ka juupee ko, mi kemik naafirek me o maa jakut te ku ñoos. Kono hee, umuna mamaŋani fana ka juupee. Assistant ba o ma jiseŋo. Wa mi rege ñaka gaa. Solo boya o ma cetu jiseŋo. O fo ni musi gameno me jana baji. Maneno ukanu e umpa minu ku fara kiya. 3 hours o di ñede kasangana ni mona neno kanu umle ana jak. Neno jigere umma jigere pano ana bine bu sogo neno karafale ana jak. Ja fa sanken e tola jine butuma bu gufe. Ko sangano bu gufe na furu dan gambe fo bu gufe do ka gufe da ke fo wanga mu ko postu wanya ya. Ko to afol. Very ungrateful. Out from nowhere. From a lance, from a sergeant, straight to a lieutenant general. Aw tana ya ku jamata. Te ñami ya ku jamata ku ya buto bang wala ku bai to imani. Jaka jaka. Ñaji. Ni gameno, neno kanu. Jiga ma wondelum boray tu. Aw e general, one table be prison. As a director of prison, wana wona rek bora, wana wona kan way prison, wana manji prison. Wala trainer affaire police. But we too pour ma wona apumene quand même, they are very loyal to Anifa. Jiga otu Kamara. Lieutenant Kamara nan ko table tikano. Amam eju mare Anifa. Good information. Na pempenu bukutu a cesol. Ko lange o na kalas kala ma cesol. Jikere a silet ani fanaw. Na purino ma lebo farate. Na jike ordre kala fum ani fana. Na bale a banya na cencen na ni jikamma jikamma. Kara fale ka ñila kurunge ta hane. O kata nan evil born, born by logical mistake, o pa support. Bare support ya kankani kasamba ki tumini. Is nothing, Allah ta musala kawa. The same Sute Jah wona la kun ka play role kala, sumare conseil ya. Ari ko ñakana tuba ka kata. Parce que umu wana ini be bujole fam apachu. It was his intention. Commotion ustu sa kosa ña Gambia too is all caused by General Baji, wa caused by too. Ya kumani ya maku juma kuya kukana kakila. Ma promote the wrong people. Ma tebi. Bali poli, ma tebi, ma kuseni kudini, ma fintel, ma buruburu ni ma juki meno. Kwa ñana popa juma ba. Ko yana ñese. Kare jila ko ja beka support the right person. Njen ku jama tu ku jajak. But people are very good. Ya jemena baji ba kura ka jaka. Very competent people who can report accurate. Na baji in 1994. Na baji very good people who are very loyal to him. Ku jaŋ sendi buk tuka gajoro. Ani fana nane ma, ani fana nane ma, ani fana pasulo ola, ku cempo ku baji kene le. Kore jaŋ ani fana pasulo ola le kone. Ku dako. Ma tesor, ma ŋar ku jana alongen, ma ŋar ku enda, si sumpu des nanento. Very unfortunate people are not loyal to Yaya Jammeh. Jiga ka binan General Baji alofum. Yaya Jammeh State House no e kaño. Intelligence no e kaño. Security apparatus no e kaño. People are not doing their function. Ba paro kibida dubida ni na kila lema. Baji. Ne tirde bora kole abajo sans pa assassinate ni solo. That was his intention. Na try him. Ati man pa boja. Na try. Banjana non tay. It's the same person because of, oh, hare wano so wabajo. Na plan buktu ma fara fara ma ate, ate ni wich dani fa. Jibrin Bojang tu na commencé di Jibrin Bojang noni ce, noni commencé ka attaque la. Di ce Yoro Bojang o ma kutu. Wa wante se kola mo muska. Talin. Jibo ta, di ceŋo wani rek ñamari. Kabila na commencé di Jibrin Bojang. Ñano Jibrin jeli fang. Jeli fang. Bari faamoo la i si naa doo la. Naanu o Sigodi Setani fanaŋ na kaje. Neno Sigodi. Bari Sigodi Setani fanaŋ na kaje, bari nama maŋ ani fanaŋ. Arija Sigodi Setani fanaŋ, ari wutu harija la. Naanu o bari Sigodi, neno wakala lu sankelandi fanaŋ baŋ. Janniŋ mu holding this corner, mu jitin be jeel. O dinje siga bori. Kanja billahi, o dinje siga bori. Jijeŋ yoro boja. Mu sanke. Naanum. Neno ndi, neno, bisimilla. Neno try man di. Neno Jibrin bo, ile sanke baŋ. O mana farafara muku de. Nana parendi Jibrin Boja rek na Bombardier. Karfa Jakutu de. Na kanuŋ Kawsu Kamara, maŋ ku farafaraŋ Kawsu Kamara, ku pureŋ Kawsu Kamara set. Ni Sana Manjang fan na target ko MTN era mento rek. Go in somebody very far. Ni momo na kamme ma attack. Pour ma kan tu anga ma surandum. Is the head. Onem. Nana try ma kutu. Tumo bari ani. Ko rek ja oli saña la ko ma ñoso. Mana ne ma han. Nje kan. Billahi wala tallahi. Kan nje kan. Duniya kasa ŋa sumu. Jikoro di kanu mudua. A jaw mbe baba. Neno, nje wira ko a ja video ro ma so sabje ma ba. Nje le fi tumalo wa fona kan. Karfa wa jupe na kane. Oke, o wana kam Gambia, uye. Woti sato ya je me mala ke mila ko ma simira ko. Bañane ne wonko ma jo mala ko mi sob Alqur'ane ma sob. Ga bañ mañ me umule waaf. Uma jartu waaf waaf. Wali rego kabiri no confess mu rek mu def do banu kam. Me ka sano yo ngole me rambeni. Wanu si, silo renya to siene sanya diaspora sanu kurukule kole waaf. Kor Gambia, they are nothing absolutely, even their family kole waaf. Kole waaf. The best solution on them confess. People will sympathize with me, kana kuli ka farambe, kum kaka joro kole wa kole ma mo kaka. That's the only solution mo ne mera. Bari mun na gine bawdi wala ku moro no kaka le noro. Yala mbaji kaka joro kaka le noro. Emite ŋaniya e caame. Kayo ye ŋone me yole ni cap. Billahi. A pasti yol te ŋone do ŋone yol. Ñañe. Do ŋone me yole. A cesor buka. A kan o su. Ñaw dika bo kana ñame o akira ba escape. Kono jam. Sol ba yes coming to TRRC. Ñañe jam ñan TRRC. Titi je yome. Suleiman Senghor ya yome. E tibire ña boli diaspora koli, so called diaspora. An ku sega koli futo kano mana ke mara ba ba jam. Ko ko mo tibire. Ko kunini e loli Gambia be ko maje ba. Ay jam ja diaspora ni gono. A maŋ juba o jime ke titala de baytulay. Ana a ŋa suŋa a no ken kareŋa. O tuŋolu teŋo maŋ ko ken kaŋ kuraŋ. Tuŋolu rego. Soni ŋola mi rego njelet. Cidi nje jome. Suma ñewate kula ñaja. Eno jaji teŋo o me jaji. Cidi. Sote sola so se pane. Nenu tubabu dum pankani tali. Cin sport o me. CNS mus ka cokase ña baytulay. Piisolu meŋ mu diŋ mu kana mo la munama. A be parendi mu one by one, pa ñiŋ kulo boŋ koro be, man ke jaaru tubabu man tale be Senegal. Billahi wallahi bayi. Ke, jama to, jama to. E batare e jeleri nje fam. Si ñaayo di si nambo, si ñaayo, si namur fam. Si ñaayo di si nambo, si namur. Mu kana mo le mu namur. Roko bole mu namur. But I teach you a lesson one by one. Cin sport o me. Ona jaabi o ñe. Na, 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 olet. Dikero di kalu mu. Wallahi asim. Kulo bon kolo panjile ni doji lako babe. Babe, manji puru meno. Ya, one by one. Njeli meri tu, njeli meri ala. I give you a long road. Bari cin suwa nan kanko arrest na wala wala. Ite ko nda mooroo, mooroo le Mankola ko. Ŋa i kaadoo mulu wa. Wallaahi azim. Wallaahi, e maŋ yele mide suumuta. Ande na karaŋ karaŋ Alkuraana nde maŋ je emide naamuta. Wo ka ni regu me karaŋ seken emide tuuti Alla puru bari Kalim Sikay. Wole sa ku te buuɲaŋ wo ɲaŋ Kalim Siko ko nuŋ wo le mu finto. Bari baba Kalim Sa buuɲaŋ he, bari moy kay, o te para bola, bari ande Kalim Sa ko la ko jilla ne jilla. Bari ande Kalim Sa ko la ko buni buni. Bundaa ye moy nokoro meno. Lasara le maŋ je le suumuta. N je maa, n je maa. La kabura, kabura la. Kuy ne ku cibire, cibire ne mi te yoon. Wallaahi, ku cibire, cibiri momo. Emite maŋ tuyo, a naa bakku em, emite maŋ tuyo. Emite woni jaa maa sabiri no kaña yo no re. Diga maŋ ko wono jaa 2017. Wata kila 2016 December on the 2nd. Allahu akbar kabira. Ak anina kemba sile sinanga ma bena kene de duwe mala ko ma tari. Ama Tambacounda bala ke marude. Puru mo fe pumbel. Di wono funa ka fukila baŋ. Me ku jamare di wono funa ka fukila Gambia baŋ. Nan ko fana arjumay. Di samedi, di dimanche, maña kanu Gambia. Maña kanu Gambia, arjumay, samedi, di dimanche. Samedi na ya jama joŋ di dimanche. Gambia buwe no kore. Election na lebin kola dina ya jama départ. Bu Gambia no kore. Jama. Ni nje puri lon ku jama. Be jaati. Mi ba CNS. Sansi ɲaaye ku katatu si papa ye. Wo banko mu nje ka challenge ke tinji. Wallaahi, ina ya koko ka fulo ko kila. Mamba kata di famiya. Kana yala kata kale famiya, di challenge ko. Di puri lo jama. E ja. Après tama baraka. Kato. Nje mission mbo emite juma nan to aɗum pi compris de kayra sunya. Walilahi di masa. Lolo. So aw emite wunti, la ɗum sange wa manager. An famiya to wonu réglé. Sagana mujo ba kan chambe. A parlement ke no mo iro. Wonu jatoro mi reko ko. Nene bugu pi jume mbabbi to ngo bole forcé. Ko mamma ngo pi lok suru pone soli sobra nga soli yere. Nene bugu le wafu dinde. Kana ko sobe bukkan ke, bukkan ke mo bugu le wafu dinde. Jijinji wate kala ba. No wate kala a hañi maju ma sanken. Ma hañi ma rek bugu. Kurimo. Yo kunine bobey. Na japam di ciworo ko ci xibaari ci bay. Bo pare. O jamata. A tuji janjam tuwan ko paran ko Ousmane Sonko. Kumpa kan. To nje baytula be rewo tase. Ko mani rego men rek, APRC rally yoli samedi, women's rally, Brikama. Yone last rally yolla, inja sankami family. Baro paju ma sanken, ma rek funa ka ma yaje ma. Mone bi sori ya ha lockdown tu kasano. Jika hajaru. Yi wombo si juma solo tam ana kul. Juma so juma ni sali de kara sa ni. Tus. Hey, diine ya ana sana be ka tikane ya wala ka sano le ka ngole ni. Woto sibitai. Ano sano jo Brikama SSP. Buka kolla ku jamata ka kolla ka tiworo mangu jabe di buku. Buko ke jaat buko ke. Ablaye Bojang buko ke. Ja ku tejer wa funi ku jaat fokol. Ay tadu di fanga jaat ome. Nana jawlo be APRC ji cengo buna no ko. Mani ya je ma kanu ka mulo. Uju koro ya nulo me ay tadu di fanga jaat ya julu. Abaji wana je be chame ya je. Ba jaw. Ha Baro awo. Akala wana na faydi. Wa poste wana je di parti APRC. Mane Baro awo ko. Be jaw. Baro awo ko to moja. E juma ngere ge mara jam jone ma jam ya be jam. Wala baba jam an mo ko kumo kumo ha. Inje wala je gor Aissatou Fanga Dia. Aissatou mola funa ga fana jimba ka sata mola ku wana kam. Na biya je ma jaw. Ta mena no ken State House ko mi ko to benne ma kena ma to man sanka. Ko dune to ko. Mo wala mbere ge Aissatou Fanga Dia mo na ja tubi. Mais jikee a naka a jamfa Yaya Jammeh, hani kande Yaya Jammeh fande mu duniya, mana ka jamfa Yaya Jammeh le tarenken. De aw mu kale tu mu wonde ana na tebuli a ka posi, a ka kani wo mala mala. Buŋ bee na musa na maɲi ka jaburu, a pour ya sibano Brikama nare de, ko sere ko na fa ya. O jaar o ko mo jumbe ka jamfa ke ya. Mamba Jaw anaŋ ko di bali pon, ko sere la, mun jone ma le jere ma le. Bakar mun ku jama, ku jama do sem very good. Wono ya Lamin Sane, ko to bo Lamin Sane. Mais o pa ton ko sola be ka jamfa ke ya. Ɲa ku ɲa ku ɲa place ta mu kala. A jama bilon de. Ku moro kolu ko be ku cete de. Alhaji Yusuf Dabo na mama de ya. Mama de. Parce que sirat. Na bu ya mu toku dom. Dulay u toku do wataw. Taliba ku tipot. Na bu toku do wataw ma taliba ku. O ku gole nen duni. Karana. To. Mam dikon. Ano mam tiya tambu ya buwot. Nde Bukutu ka ciji boɲa, baro ɲena fanka sola Bukutu. Bukutu ka ciji bore ye tu, baro ɲena fanka sola Bukutu. Bare injele ti la cukula taki baɲa la ni. La ko misali a jame la, fore ya moy kon fanka. Yaya Jammeh a yoro ya mansa ya baytulale, baytulale lolu politike kotoke. Wani joko mansa la ye ɲaba. Wara ga wana kane kana kola. So kano mi proud. So jijaw rallier Brikama SSC sibital. Woni rek. Ɲebere wutare nje Baytullah Al Mahrus. A jamaat Babil Mansa Caligu, assalamu alaikum. Baadiŋolu, silaŋ si duŋ kibaaroolu kono, m be kibaaroolu dati la daamiŋ, Basori, i la kalifa général miŋ ye a loŋ ko wo le mu Daabo Kunda la kalifa baa ti, Alhaji Yusufa Daabo, miŋ be Basori. A ye ko le banta bii teŋ, a siyo be sanji 100, sanji 6, kibaaroolu ye a yitandi. Kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le mutata a la dimbaalu la talaata luŋ somandaa ɲiŋ na, a ye a yitandi ko de, a beleta de ɲiŋ temboo la. Woto kalifa général miŋ ye a loŋ ko wo le be Madina Sidiya Daabo Kunda, aniŋ a dookuwolu bee, aniŋ Alhaji Muniru Daabo, Alhaji Momodu Sali Daabo, Alhaji Ismaila Jeko Daabo, aniŋ a dookuwolu bee minnu be Madina Sidiya Daabo Kunda, Basori Daabo Kunda, aniŋ Saɲaŋ Busumbala, Block, Brikama, Soto Koyi. A ye ko i ye kankulaaroo ke miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ beloo la, miŋ mu Daabo Kunda la kalifa général ti, aduŋ mu fara mansariŋ baa le maa ti diinoo dookundoo niŋ a balundoo la bankoo ɲiŋ kaŋ, i ka a fo miŋ ye ko Khalifa Général Yusuf Dabo, miŋ be Basori, kibaaroolu ye a yitandi ɲaamiŋ. Ɲiŋ bundaa ɲiŋ, a ye a sindi Majlisul Ala, Supreme Islamic Council, aniŋ fanaŋ misilimoolu minnu ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, aniŋ bankoo ye banta la, ko a la sunnoo de, a la saayaa de a keta sunnoo baa ti bankoo ɲiŋ ye, kibaaroolu ye a suutee ɲaamiŋ. Niŋ wo bota jaaniŋ kabi, miŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ be dendiŋ kibaaroolu la, United Democratic Party la ɲaatonkoo Ousainou Darboe, siiɲaa foloo a diyaamuta, biriŋ a bota naŋ beŋo maabee la nuŋ Abuja, Nigeria bankoo kaŋ. Diyaamoo miŋ ye a loŋ ko wo le keta bankoo la luwaa kitaaboo ɲiŋ, miŋ ketuta puru ka a balundi, kibaaroolu ye wo yitandi ɲaamiŋ. UDP la ɲaatonkoo de, a ye kumakaŋolu bayi ko de, a la partiyo ye bulucoodoo ke, ko itelu le keta ŋataŋa ti de, puru ɲiŋ luwaa kitaaboo ɲiŋ soŋolu si londi noo dinkiraalu la, puru a la tamboo ɲiŋ na bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye wo kumakaŋolu bayi. Darboe a ye ɲiŋ yitandi ko, a la partiyo de, ka a fo ko diyaamoo dulaa to, puru i si kambeŋo soto noo ɲiŋ luwaa kitaaboo to, itelu le mu balandaa ti bundaa ɲiŋ to. A ko wo de ɲanta wo bula la de, i ye wo kumakaŋolu, a ko i ye wolu tu jee. A ko de, ɲiŋ luwaa kitaaboo miŋ ye a loŋ ko i ye a safee teŋ, a ko hani kumakaŋ, tubaaboolu ka a fo miŋ ye woodoo, a ko hani i ye wo bondi jee, wo to, wo be ɲiŋ jalakoo, itelu la political partiyo ɲiŋ, itelu maŋ taa soŋ na kuwo ɲiŋ na. Kibaaroolu ye a yitandi ko de, a ye ko parti toomaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, saayiŋ teŋ wolu ye juloo yonfandi de, puru ka a je ko bankoo ɲaatonkoo President Adama Barrow, a la ɲiŋ term foloo miŋ ye a loŋ ko a ye a soto coalitionoo la tombondiroo ɲiŋ to, puru wo daa kana kafu, niŋ a tara ko i be happoo ke la moo la maraloo huccoo la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. I ko ɲiŋ political ɲaatonkoo doolu, wolu ye yonfandiroo ke de ɲiŋ temboo la, kibaaroolu ye a yitandi. Ɲiŋ ne mu siiɲaa foloo ti a diyaamuta dimaasi luŋo la kabiriŋ a be a kanuntewolu, a be i yaamari kaŋ nuŋ UDP la Manjai ofisoo ɲiŋ to, daamiŋ to i ye a loŋ ko, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ be itelu be kesendi kaŋ ɲiŋ temboo la. A ko de, moolu ɲanta ka tiliŋ de, ka a je ko itelu le mu barumaa ti waraŋ tambindi daa ti, kalee daa ti, puru ɲiŋ luwaa kitaaboo ɲiŋ na tamboo ɲiŋ na. A ko de, niŋ i ye a juubee de, bankoo ɲiŋ puru a si londi dulaa soto taamandiroo ɲiŋ to bankoo ɲiŋ kaŋ. UDP de, a ko ɲiŋ temboo la itelu ye luwaa kitaaboo ɲiŋ, i ye a faasaa le de. Aduŋ a ko hani i ye feŋ bondi luwaa kitaaboo ɲiŋ to, talaaroo ɲiŋ to, i maŋ daliila koyolu naati. Woto, UDP de, i te soŋ na wo la de, Daabo ye a yitandi. Daabo, miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ yitandi ko de Gambiyankoolu de, i be lafiriŋ luwaa kitaabu kutoo la. Bari a ko President Barrow, moolu minnu ye a loŋ ko a niŋ wolu le daa be fulee kiliŋ, a ko wolu le tambita ɲiŋ luwaa kitaaboo la boyoo ɲaato bankoo la dipitee buŋo to. A ko niŋ i ye a juubee de, miŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ be dendiŋ United Democratic Party de, ntelu be lookundiŋ ne, fo luwaa kitaabu kotoo ɲiŋ noŋ baŋ 1997, waraŋ ɲiŋ miŋ safee kutata teŋ, 2020, ntelu be lookundiŋ ne de, ɲiŋ karte fayoo miŋ ye a loŋ ko m be ɲaatiliŋ ka a la teŋ. Daabo a ye ɲiŋ yitandi Gambiyankoolu la, a ko de, i ɲanta ka kuwolu suutee President Adama Barrow, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na laa la a la koteke, kaatuŋ moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a ka tu a la kumakaŋolu, a niŋ a la kumakaŋolu faliŋ na le, ka a miira ko ɲankonkoroŋ, a ye wo yitandi. A ye ɲiŋ bambandi fanaŋ de, moo loŋ miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ président de, a ɲanta ke la moo ti miŋ ɲanta tooɲaayaa la, waraŋ a ɲanta ke la tooɲaa moo ti, a ye wo yitandi. A ko niŋ ko moolu si laa noo a la, woto a ɲanta ke la tooɲaa moo ti de, Daabo ye a yitandi. Daabo tententa ka a yitandi ko de, a ko a ɲanta ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta tooɲaa fanaŋ fo la de, waatoo bee la. Aduŋ a ko niŋ a ye a tara ko i buka wolu taamandi noo, woto ite maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a mankutoo soto puru ka ɲiŋ bankoo ɲiŋ ɲaatonkayaa noo. Daabo tententa ka a yitandi ko de, a ko bankoo de, puru moolu ye laa i la, i be banku diŋolu buuɲaa la le, banku diŋolu fanaŋ si naa wo buuɲaa ɲiŋ murundi i kaŋ. Daabo ye a yitandi ko de, a ko m be ɲiŋ yitandi kaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ be dendiŋ ɲiŋ ɲaatonkoolu, minnu ye a loŋ ko i be tara la jee puru ka moolu naati, minnu bi naa ka i faŋ bannaayandi doroŋ, wolu maŋ ɲaŋ na ke la ɲaatonkoolu ti, minnu ye a loŋ ko bankoo moolu ɲanta laa la i la, Daabo ye a yitandi. Daabo tententa ka a yitandi ko de, a ko United Democratic Party, itelu be keloo ke kaŋ ne de, puru luwaa kitaabu kendoo soto, miŋ si bankoo la marali bundaa ɲiŋ, a si a kidimandi, aduŋ miŋ fanaŋ ye a loŋ ko a si marali soobeyaariŋ londi bankoo ɲiŋ kaŋ, UDP partiyo be wo nooma kaŋ ne, kabiriŋ 1996 saŋo ɲiŋ kono, a ye wo yitandi. A ko de, wolu maŋ naa londi noo fo 2016 saŋo ɲiŋ kono, miŋ ye a loŋ ko taarikoo kono, Yaya Jammeh naata boyi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a la maraloo danta. Woto Gambiyankoolu de, i ye sinfaa daalu, i ye wolu kaniŋ nuŋ, puru ka falimbuloolu soto baluwo la bundaa ɲiŋ to. Bari a ko naata ke miŋ ti, wo lemu kunkiliŋ miiroo ɲiŋ ti, miŋ fanaŋ naata bayiroo ke bankoo la ɲantoo ɲiŋ londoo niŋ a kidimandoo la bankoo ɲiŋ kaŋ. United Democratic Party la dipitewolu de, i bee loota le nuŋ ka ɲiŋ luwaa kitaaboo faasaa, bari minnu ye a loŋ ko i be kunkiliŋolu miira kaŋ, i maŋ lafi bankoo la ɲaato taa la, wolu le naata ke balaŋo ti ɲiŋ luwaa kitaaboo, biriŋ a loota dipitee buŋo ɲiŋ to. Daabo a ye ɲiŋ waatoo taa puru ka a fo a la bajaalaalu ye ko de, i si tenteŋ ka taa moolu tara i la buŋolu kono, ka i kacandi, miŋ ye a loŋ ko, niŋ a ye a tara ko tawundiroo keta bankoo kaŋ jaŋ, i ka a fo miŋ ye ko lockdown. A ko wo fanaŋ si moolu naati, minnu si kartewo fayi United Democratic Party ye. Aduŋ fanaŋ, ka i hakkiloo sabatindi ɲinindiri siloolu la miŋ ye a loŋ ko i si wo ke noo kayitoo la bankoo ɲiŋ kaŋ, Dabo ye a yitandi. Niŋ wo bota jaŋ aniŋ Kabi, miŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ mu Ba Tarawale ti. Ate fanaŋ a la baluwo ɲiŋ a ye a ke kibaari dookuwo le ti. I ko wo le banta bankoo kaŋ jaŋ, kibaaroolu ye a yitandi. Moo loŋ miŋ ye a loŋ ko i ko a be a la sanji 80olu le kono. I ko de niŋ i ye a juubee Gambia la ɲiŋ kibaari bundaalu ɲiŋ to, i ko a ye katoolu ke de. Ɲiŋ kibaari bundaalu be faŋ soto la ɲaamiŋ kibaaroo dantewo la bundaa to, bankoo ɲiŋ kaŋ. Aduŋ moo jamaalu minnu ye a loŋ ko bii teŋ i be kibaari yandoo dookuwo la bankoo ɲiŋ kaŋ, wolu doolu tambita a buloo le kono. Aduŋ ate le ye loosiŋo bambandi baake, ka i faasaa, fo bii wolu fanaŋ loota mankutoo dookuwo to, ɲiŋ kibaari janjandoo to bankoo ɲiŋ kaŋ. Wo to, a la baluwo de, i ko a ye a bee ke ɲiŋ kibaaru janjaŋo ɲiŋ ne ti. Aduŋ Ba de, moo loŋ miŋ ye a loŋ ko i ko a ye taarikoo fanaŋ kafu ɲoo ma nuŋ, July karoo tili 13, 1981 coup d'État ɲiŋ, a laata ɲaamiŋ, i ko a ye wo faŋ kafu ɲoo ma jaŋ ne, kibaaroolu ye a yitandi. Miŋ ye a loŋ ko ate le ka kuwolu kumbendi kibaaroo janjaŋo to, i ka a fo, i ko wo le mu Lamin Cham ti, editoo miŋ ye a loŋ ko wo le be Standard la kibaari bundaa to, ate le ka kibaaroolu tobendi bundaa ɲiŋ ye. A ko de Ba Tarawale, moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ i dahaa de ɲiŋ kibaari bundaa ɲiŋ to, a ye a tentendi le fo a la baluwo ɲiŋ daŋo to, Cham ye a yitandi. Sekou Jammeh, miŋ nene keta Secretary General ti Gambia Press Union, a ko de Ba de karandirilaa loŋ de. A ko ate niŋ a benta nuŋ ɲiŋ Edward Francis Small, daaminto ye a loŋ ko ɲiŋ Balangar, wo tumoo lem ate fanaŋ ye ɲiŋ kibaari janjaŋo ɲiŋ dookuwo dati ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko de niŋ i ye a juubee de, moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a ye karaŋo ɲiŋ soto nuŋ, ka taa journalistyaa karaŋ nuŋ Israel bankoo ɲiŋ kaŋ. Kabiriŋ a naata suwo kono, Ba moo loŋ miŋ ye a loŋ ko PPP, a keta i la ɲiŋ media bundaa ɲiŋ ti, a ye dookuwo ke nuŋ jee, janniŋ a be a fansuŋ kibaari bundaa ɲiŋ londi la bankoo ɲiŋ kaŋ. Ba moo loŋ miŋ ye a loŋ ko i ye a muta nuŋ ka a soroŋ, wo nuŋ to mansakundaa miŋ ye a ɲaatonkayaa nuŋ, wo lemu Sir Dawda Kairaba Jawara la mansakundaa ti. I ye a muta nuŋ, i ye a soroŋ bankoo kaŋ jaŋ, kabiriŋ a ye danteeroo ke nuŋ, miŋ ye a loŋ ko wo be dendiŋ tubaabu luntaŋolu aniŋ senelaalu la alihaaloo be laariŋ ɲaamiŋ bankoo kaŋ, biriŋ a ye wo dantee jaŋ nuŋ, i naata a muta i ye a soroŋ. Wo to m be duwaa la fo Ala si laajaŋo sooneyaa a ye, kibaaroolu ye a yitandi ɲaamiŋ. Niŋ wo bota jaŋ Kabi, miŋ ye a loŋ ko wo lemu Banjul South la dipitewo ti, i ka a fo a ye Tooma Njai. Wo le fanaŋ silaŋ de, a ye kara dandaŋ doo taa de, PPP, a ye la ɲiŋ lookuŋ tombondiroo miŋ ye a loŋ ko a ye a suutee ko, a ko tiliŋbaliyaa dunta jee de, Tooma Njai ye a yitandi. Kunuŋ, a daa naata a faŋ kaŋ kulaa, a ko de, ate fanaŋ ye kara doo le ɲaatonkayaa de, PPP patiyo ɲiŋ to, fo janniŋ a be karte fayoo tooɲaariŋ je la, patiyo ɲiŋ na bundaa ɲiŋ to. Moo loŋ miŋ ye a loŋ ko i ko ate funtita kamfaa kono ɲiŋ tombondiri dulaa to. Daaminto ye a loŋ ko i naata tombondiroo ke Kebba Jallow la, ka a ke patiyo la ɲiŋ ɲaatonka kutoo ɲiŋ ti, kibaaroolu ye a suutee. Kabiriŋ a be kumakaŋolu dantee kaŋ waatoo miŋ na, aniŋ kibaari taalaalu, ɲiŋ luwaa dalaa de, a ko ate, miŋ ye a kafu ɲoo ma jee, aniŋ miŋ daa be fulee kiliŋ ɲiŋ temboo la, wo lemu Ousainou Saho ti. Ousainou Saho, ate lemu deputy ɲaatonkoo ti, ate fanaŋ ye kara kiliŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le kankulaa teŋ, ko de, i be tombondiroo londi la tuŋ doolu bee la taariŋ, puru ka patiyo ɲiŋ, ka a taamandi, fo janniŋ karte fayoo soobeyaariŋo be ke la tiliŋo niŋ tooɲaa kono, Tooma Njai ye a yitandi. A ye ɲiŋ bambandi ko de, a ko, miŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ be dendiŋ, n fanaŋ ŋa kara doo taa, saayiŋ teŋ ŋa n faŋ toloo, nte loŋ wolu la ɲaatonkoo ti. Aduŋ, m be wo londi la le, fo janniŋ karte fayoo siloo be londi la waatoo miŋ na, patiyo ɲiŋ ye, m be ke la karte fayi tilindiŋo ti. A ye ɲiŋ bambandi ko de, saayiŋ ate le fanaŋ mu ɲaatonkoo ti PPP patiyo ɲiŋ to. Kabiriŋ ate fanaŋ ye a la ɲiŋ new executive o londi, silaŋ a ko IEC de, i ɲanta korosiroo ke la de siloo ɲiŋ na, aduŋ i si taamandiroo ke kuwolu la, a ɲanta taama la aniŋ siloo miŋ na. A ko IEC de, m be ɲiŋ yitandi la ko, ntelu fanalu ye kara doo dadaa, miŋ ye a loŋ ko n na regional chairpersonolu, ŋa wolu fanalu bee yitandi le, ɲiŋ Pa Ousainou Saho, wo le mu nte noomalankoo ti, Tooma Njai ye a yitandi. Njie, a ko saayiŋ teŋ de, i fanaalu ɲiŋ regional chairmanoolu, dinkiraalu bee to, i ye i bee londi le. A ye wo fo kabiriŋ a niŋ kibaari taalaalu benta nuŋ. A ko itelu le mu bundo faradaa ti, miŋ ye a loŋ ko i be looriŋ ka ke PPP la marali bundaa tooɲaariŋolu ti bankoo ɲiŋ kaŋ. PPP de, a ye a yitandi ko, niŋ i ye a juubee de, m be maŋ lafi luwaa kiitiyo fanaŋ si naa koteke ɲiŋ ɲaatonkayaa kuwo ɲiŋ to, miŋ ye a loŋ ko wo keta nuŋ wo Congress tambilaa la, kabiriŋ Bakary Bunja Dabo, biriŋ wo fanaŋ ye kalamiroolu ke ko kuwolu maŋ tiliŋ tombondiroo siloo ɲiŋ to, biriŋ Papa Njie gaɲeeta nuŋ wo Congress o ɲiŋ to. Ŋa ɲiŋ miirayaa soto ko de, partiyo ɲiŋ puru ka a samba ka taa a niŋ siloo la, a maŋ ɲaŋ na sii la ɲiŋ luwaa siloo ɲiŋ to, Tooma Njie ye a funtindi. A ye ɲiŋ bambandi ko wo press conference o ɲiŋ to, a ko niŋ i ye a juubee de, tooɲaa sabatiriŋ ɲaatonkayaa ɲiŋ to, PPP la partiyo ɲiŋ to, a ko wo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara looriŋ de bankoo ɲiŋ kaŋ. A ko wo fanaŋ naata je, moolu maŋ naa laa noo partiyo ɲiŋ na hakke Congressoolu ka londi aniŋ siloolu miŋ na. Wo fanaŋ be kuwolu filindi kaŋ de, falimbuloolu ɲanta ke la ɲaamiŋ partiyo ɲiŋ to. A ye a bambandi fanaŋ de, a ko niŋ i ye a juubee de, ɲaatonkayaa sobewolu la balundoo partiyo ɲiŋ to, miŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ si ɲiŋ sinfaadaalu taa noo, partiyo ɲiŋ ŋataŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be a daa la, ka a londi sila sobewo kaŋ, fo wolu si londi noo ɲaamiŋ, Tooma ye a yitandi. Kabiriŋ i ye ate fanaŋ kumandi, miŋ ye a loŋ ko i ye a tomboŋ kuta ke teŋ, i ka a fo a ye Keba Jallow. A ye ɲiŋ bambandi ko de, a ko ɲiŋ karte fayoo miŋ ye a loŋ ko wo le keta fo PPP ye ate tomboŋ ka partiyo ɲiŋ na ɲaatonkayaa dii a la. A ko karte fayoo ɲiŋ tilinta le de, aduŋ a keta niŋ tooɲaa siloolu la, bee miŋ korosi ka a tooɲaayandi. A ko Tooma Njie de, a maŋ kutoo to, a ko kuloo dasata jee de. A ye wo yitandi ko ɲiŋ dipitewo de, a maŋ kutoo to, a ko kuloo dasata jee de ɲiŋ temboo la. A ye ɲiŋ fo Standard la kibaari bundaa ye. A ko kabiriŋ i ye ate tomboŋ, a ko niŋ i ye a juubee de, ɲiŋ keta nuŋ elloo ti nuŋ, ate naata ka elloo kuwolu funtindi ɲiŋ tombondiri dinkiraa ɲiŋ to. A ko niŋ i ye a juubee de, ate fanaŋ, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be Bakary Bunja Dabo la karoo ɲiŋ to, minnu ye ɲiŋ tiɲaaroolu bee naati PPP partiyo ɲiŋ to, wolu le fanaŋ naata daabee fulay kiliŋ ɲiŋ tiɲaaroo kuwolu to partiyo la siloo ɲiŋ to, Jallow ye a yitandi. A ko de jaakaloo be daamiŋ, dipitewo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka kuluwo niŋ fammajiyo tambindi kumakaŋolu to miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta bo la a daa kono. A ko bari wo maŋ ke de, niŋ i ye a juubee a la taamandiroolu faŋo to, a ko kuluwo maŋ kutoo maŋ funti jee de, Jallow ye wo yitandi. A ye kuwolu muta ɲaamiŋ, a ye wo funtindi. A dendenta ka a yitandi ko de, a ko niŋ i ye a juubee de, kuwolu bee taata ɲaamiŋ, moolu dakkoorita le taamandi buloolu la minnu ye a loŋ ko wolu le keta ɲiŋ tombondiroo dinkiraa ɲiŋ to. A ko niŋ i ye a juubee de, palaasoolu maŋ naa faliŋ, aduŋ alhaaloolu fanalu be looriŋ ɲaamiŋ, wolu bee taata wo le ɲaama. Luwaalu miŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ naata jee, jamaa ɲiŋ kunu kumbaalu kono, i naata i la lannoo soto ka nte tomboŋ ka n tambindi partiyo ɲiŋ ɲaato. I ye a ɲininkaa ko de ɲiŋ tombondiroo dulaa to, National People's Party, i la moolu be jee le de. Jallow naata a yitandi ko, a ko wo maŋ ke National People's Party la moolu ti de. A ko niŋ i ye a juubee, ɲinnu maŋ naa NPP tooyaa la ɲiŋ tombondiroo to de. Ɲinnu mu kafoolu ti miŋ ye a loŋ ko i bota naŋ President's Office le, wolu le ye i kii ka naa maabee ɲiŋ tombondiroo beŋo to, bari a maŋ ke ka bo naŋ NPP la partiyo ɲiŋ to. A ko 2016 saŋo ɲiŋ kono, a ko Barrow maŋ ke president ti wo tumoo de. PPP, i keta parti ti miŋ ye a loŋ ko i la loodaa kummaayaata baake OJ la ɲaatonkayaa koto, ka tombondiroo ke President Adama Barrow la, miŋ naata ke independent candidate o ɲiŋ ti. A ko woto ka tenteŋ ka President Barrow ka a faasaa, a ko wo maŋ ke elloo ti de ɲiŋ temboo la. A ko itelu maŋ ke moolu ti minnu ye a loŋ ko i be i ɲaatawuŋ na doroŋ ka bula moo nooma ka a faasaa de. Itelu sinfaadaalu le be looriŋ kaccaalu to miŋ ye a loŋ ko wo be tambi la ɲiŋ parti fuloolu teema. A ko miŋ ye a loŋ ko parti fuloolu ɲiŋ bee la nafaa ɲaatotaa ɲiŋ, a si tara looriŋ wo to, a ye wo yitandi Standard la kibaari kayitoo la. Niŋ wo bota jee aniŋ ka bii miŋ ye a loŋ ko wo le mu Independent Electoral Commission, IEC, bundaa miŋ ye a loŋ ko wolu le marata karte fayoo kuwolu la bankoo kaŋ jaŋ. A ye too safewo, parti kutoo funtindi bankoo kaŋ, i ka a fo miŋ ye ko Democratic Party. Democratic Party, miŋ mu ɲiŋ partiyo ɲaatonkoo ti, miŋ ye a loŋ wo le mu Yusufa Dumbuya ti, ate le mu partiyo la ɲaatonkoo ti. Aduŋ partiyo ɲiŋ, i la sabati dulaa be Brikama West Coast Region tundoo ɲiŋ na. Partiyo ɲiŋ, i ko a la suuteerilaŋo mu ɲiŋ buluwo ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ futa, aniŋ fimmaa. Aduŋ a la taamanseerilaŋo mu ɲiŋ lampoo le ti, bulto lampoo. Aniŋ fanaŋ i be looriŋ miŋ na wo le mu ka Gambiyankoolu kalamutandi. Partiyo le mu miŋ ye a loŋ ko, i ko i ye sartoolu bee maafaa le. Aduŋ Independent Electoral Commission ye i too funtindi ko i fanaalu kafuta partiyolu la bankoo kaŋ jaŋ. Silaŋ partiyo miŋ be Gambiya bankoo kaŋ, a bi taa fo parti 17, kibaaroolu ye a funtindi ɲaameŋ. Niŋ wo bota jee aniŋ ka bii miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ nene keta nunto Police Crime Management Coordinator ti. Wo le mu ɲiŋ tafoo kuuru, itelu le ka kuwolu bee juubee polisoolu la bundaa fannaa to, i ka a fo a ye Pa Amadi Jallow. Kunuŋ i ye ate le fanaŋ kumandi ka loo tooɲaa komisiyoŋo ɲaatiliŋo la, ka a je ko ate le fanaŋ ye kisisiroo ɲiŋ ɲaatonkayaa nuŋ kabiriŋ ɲiŋ Fatafinduu tiliboo la moo jamaalu minnu ye a loŋ ko i be kata kaŋ nuŋ, ka siloo taa ka taa tubaabuduu bankoo kaŋ, biriŋ i ye i la saayaa tara Gambiya bankoo kaŋ jaŋ. Moo le mu miŋ ye a loŋ ko a ye a fo nuŋ kibaari kayitoo doo ye nuŋ wo tumoo, i ka a fo miŋ ye ko Daily Observer, ka a fo ko ɲinnu ye fureelu tara ɲaamiŋ, kuwo bi jee de miŋ ye a loŋ ko a noota de, a ye wo kumakaŋo yitandi nuŋ ɲiŋ kibaari bundaa ɲiŋ na. Jallow moo le mu miŋ ye a loŋ ko ate la palaasoo miŋ ti, wo le mu ɲiŋ kisisirilaalu, ate le mu i kuntonkoo ti. Ka a je ko Fatafinduu la ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko i bota naŋ Fatafinduu la tiliboo ɲiŋ na, i be kata kaŋ ka taa tubaabuduu bankoo kaŋ, puru i si kisisiroo ke noo nuŋ, kabiriŋ i taata nuŋ, biriŋ i ye i tara i ye i faa nuŋ wula kaamaa kono nuŋ, Ghana Town, Brufut, July karoo 2005 saŋo ɲiŋ kono. I ye moo kuŋolu tara jee, minnu ye a loŋ ko, i ye doolu kuŋolu kunkoloolu faŋolu ye elloo soto, doolu fanalu i yelloo be bo kaŋ naŋ wolu kuŋo ɲiŋ to, doolu daalu kono, doolu tuloolu kono, doolu fanalu i ye a tara feŋolu miŋ be dundiŋ wolu la, ka munta ko wolu maŋ tara suturariŋ baake, i ye i la ɲiŋ baloolu minnu ye a loŋ ko wolu le mu i furewolu ti, kewolu i ye wolu le tara wo dinkiraa ɲiŋ to, ɲiŋ kisisirilaa ye a yitandi. Wo tumoo le miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ yitandi ko, ɲiŋ de, ko ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la de, a ye wo yitandi, ɲiŋ saayaa ɲaa siifaa, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye massacre. Polisoolu de, a ko wo tumoo lem, niŋ i ye a juubee de, ate ko ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la de, a ye wo fo wo nunto IG ye nuŋ telefonoo to, ka a fo ɲiŋ kuwolu keta ɲaamiŋ, kuu bi jee de miŋ ye a loŋ ko a noota de, a be duuma, a ye wo yitandi. Mister Jallow, moo lom miŋ ye a loŋ ko, a ko i naata naa ate la ɲiŋ taa la ka taa UN peacekeeping operation o ɲiŋ to, wo tumoo lem, a ye telefonoo ɲiŋ ke nuŋ IGP ye, ka a ɲininkaa ko a si press statement, wo lem a si kumakaŋo funtindi, miŋ ye a loŋ ko a si a dii kibaari bundaa diŋolu la, ɲiŋ kisisiroo la kuwo ɲiŋ to. Lead counsel naata a ɲininkaa, IGP Sonko, miŋ ye a loŋ ko fo ate si siloolu londi noo le ɲiŋ kuwolu bee juloo ɲiŋ na. Jallow ye a yitandi ko nunto IGP de, moo lom miŋ ye a loŋ ko ate keta nuŋ ŋataŋ baa ti nuŋ elloo to, aduŋ IG a nene maŋ lafi moolu ye duŋ ɲiŋ kisisiroo ɲiŋ kono, fo ŋa futa a dandulaa to, a ye wo yitandi. Sonko, moo lom miŋ ye a loŋ ko a ko wo sinfaa daa faŋo kaŋ, a naata ate bondi ɲiŋ commissioner ɲiŋ, a naata ate bondi ɲiŋ kisisiroo bundaa ɲiŋ to. A ye a ke commissioner ti ɲiŋ trafikoo bundaa ɲiŋ to. Aduŋ a ko de, wo maŋ tara kontaaniriŋ de, itelu be kisisiroo kuwolu londi kaŋ ɲaamiŋ. Wo tumoo lem a bota jaŋ, a taata UN na kayira sabatindi dookuwo ɲiŋ na. Polisoolu minnu ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ dookuwo bundaa ɲiŋ to, dookuuɲoolu ye a yitandi ko i ye ɲiŋ moo faalaa miŋ ye a loŋ ko a be Yaya Jammeh la moo faa kompinoo ɲiŋ kono, i ka a fo a ye ko Nfansu Ɲaabali. I ye wo le bula, ko de a si nte faa, a ko wolu ye wo yitandi nte la. Miŋ ye a loŋ ko a naata ke seede fulanjaŋo ti ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, wo le keta Martin Kayali ti, Ghanaian o, miŋ miŋ ye a loŋ ko ate kanata nuŋ, kabiriŋ i ye ɲiŋ faaroo ke nuŋ, biriŋ ate sawunta ka bo motoo ɲiŋ kono, ɲiŋ handcuffoo miŋ ye a loŋ ko wo le be a buloo to, biriŋ a ye katoo ke puru ka wo yonfandi, ka jii motoo, ka joŋ ka motoo ɲiŋ kono, ka i joloŋ ka taa daamiŋ to i ye a loŋ ko wo tumoo, ate fanaŋ ko de, ɲiŋ suuta kurutoo miŋ i ka a fo a ye ko Boxer, wo doroŋ wo le be dundiŋ a la wo tumoo, wo le ye ate ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye siloo taa nuŋ, ka taa nuŋ Senegalisoolu la ɲiŋ gendarmeroolu la bundaa ɲiŋ to, wolu le naata siloolu bee dii a la, ka a samba Dakar, Senegal bankoo kaŋ. Wo tumoo lem a ye a la siloo taa ka taa Ghana bankoo ɲiŋ kaŋ, fanaŋ ye wo yitandi ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Niŋ wo bota jee aniŋ ka bii, miŋ ye a loŋ ko wo lem ministiri bundaa miŋ marata karaŋo santo kundankoo la, ɲiŋ luka karaŋ ka kisikisi jamaani kutoo dadaaroo bundaa ɲiŋ to, i ka a fo miŋ ye ko Ministry of Higher Education, Research and Technology. Wolu le fanaŋ ye dankuŋ, ali katu. Wolu le fanaŋ ye dankuŋ kisikisiroolu miŋ ye a loŋ ko, wolu le bota kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko, wolu le be janjaŋ kaŋ nuŋ jamaani kutoo banta baa ɲiŋ to, social media to, ka a yitandi ko university depensoo miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ka maakoyiroo dii moolu la minnu ye a loŋ ko i ka karaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. A ye ko a ka taa ɲaamiŋ, moolu ye kumakaŋo ɲiŋ, i ye a funtindi a kuwo ɲiŋ to de. January karoo tili 13, 2021 saŋo ɲiŋ kono. Ɲiŋ bundaa miŋ ye a loŋ ko, wo le mu ɲiŋ higher education bundaa ɲiŋ ti. A ye ko i naata a loŋ ko, moo doolu minnu ye a loŋ ko i maŋ siloo dii la, i be kumakaŋolu talaa kaŋ karammuto dindiŋolu ye minnu ye a loŋ ko, wolu le fanaŋ, i la alhaaloolu be looriŋ ɲaamiŋ, biriŋ i ye ɲiŋ maakoyiroo safee nuŋ i la portal application ɲiŋ to, wo ye miŋ funtindi, ko i ye i bali le, i be wo janjandi kaŋ wo moolu ye. Ɲiŋ mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ministiri bundaa de, ko itelu ye moolu minnu ye a loŋ ko ka a fo wolu ɲanta sub list le, wolu ɲanta tara moolu kono, i ɲanta minnu la karammuŋolu joo la. Ministiri bundaa de ye i faŋ jamfandi wo safee feŋolu la miŋ ye a loŋ ko a be yaayi kaŋ social media to. A ko de feŋ noŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ bo ɲiŋ ministiri bundaa buloo kono de, a ye wo yitandi. Ɲiŋ ministiri bundaa de, a ye ko i be karammuto dindiŋolu, i be i yaamari la, i si a tu jee ka i dankuŋ kibaaroolu la, minnu ye a loŋ ko i maŋ tooɲaayaa ɲiŋ scholarshipoo diiɲaa ɲiŋ to bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye wo yitandi. Niŋ wo bota jee aniŋ ka bii, Operation 3 Years Jot Na, i la kunu kumbaalu, i la kiitiyo muruta, a be muru la kiitii buŋo to, miŋ mu bii ti, kibaaroolu ye a yitandi. Ɲiŋ ne mu siiɲaa foloo ti i be loo la kiitii buŋo ɲiŋ ɲaatiliŋo la, kabiriŋ i ye i muta koteke, biriŋ kiitii buŋo ye i bula nuŋ wo karitambilaa la, kibaaroolu ye a yitandi. Miŋ ye a loŋ ko, wo le fanaŋ mu i moo kiliŋo ti i la kunu kumbaalu kono, Yankuba Daabo, wo le ye ɲiŋ dantee nuŋ talaata luŋ somandaa ɲiŋ na. A ko de, m bi taa kiitii buŋo ɲiŋ to talaŋ 12 waatoo ɲiŋ na. Ɲiŋ ne be daamutaroo ke la n na kiiti borindiɲaa fulanjaŋo ɲiŋ na, miŋ mu 3 Years Jot Na ti, i la ɲiŋ ɲaatonkoolu. Saayiŋ teŋ i la kiitiyo be looriŋ Justice Asi Boga ɲaatiliŋo la, Gambia la kiitii bumbaa ɲiŋ to. Aduŋ tuumiri kiliŋolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le laa i kaŋ nuŋ, fo i ye i londi Justice Bakari ɲaatiliŋo la nuŋ, ka bo 2020 ka taa 2021 saŋo ɲiŋ kono. Fo bankoo la ɲiŋ looyaalu naata ɲiŋ kiitiyo bondi jee, ɲiŋ kabiriŋ defense ye a yitandi ko ɲinnu maŋ feŋ soto, i be dankuŋ na miŋ na, February karoo tili 10, 2021 saŋo ɲiŋ kono. Bankoo de, i naata tuumiri ɲinnu muta koteke, i ye tuumiri kutoolu laa i kaŋ, aduŋ i ye i londi joojoo ɲaatiliŋo la, miŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ be dendiŋ ɲiŋ simpa daalu la, i ye wo yitandi ɲiŋ temboo la. 3 Years Jot Na, bundaa loŋ miŋ ye a loŋ ko, i ye katoo ke nuŋ puru ka President Adama Barrow, ka a londi sanji saboo ɲiŋ maraloo kaŋ kaŋ nuŋ bankoo kaŋ jaŋ, a ye miŋ fo Gambiyankoolu ye ɲiŋ bankoo kaŋ, kibaaroolu ye a yitandi ɲaameŋ. Niŋ wo bota jee aniŋ ka bii, miŋ ye a loŋ ko, wo le fanaŋ mu moolu miŋ be sabatiriŋ Bakaw niŋ dandaŋolu to, minnu be ɲiŋ wetland aniŋ Waasuluŋ Kunda, wolu le ko de, silaŋ a niŋ kuyaa be wara kaŋ de, kabiriŋ ɲiŋ wuloolu miŋ ye a loŋ ko, wuli saŋarariŋolu lemu, wolu le be i la ɲiŋ beeyaŋ meseŋolu, wolu le ka i deema, aduŋ i ka i muta le, ɲiŋ temboo la kibaaroolu ye a yitandi ɲaameŋ. Moo doolu minnu ye a loŋ ko wolu be sabatiriŋ Bakaw jee, a ye ko i la koridaalu kono de, silaŋo bi jee tankoo la i la dindiŋolu ye, kaatuŋ ɲiŋ wuloolu minnu ye a loŋ ko saayiŋ teŋ i ka i daa ɲiniŋ ɲiŋ baluu feŋolu le la de, kibaaroolu ye a funtindi ɲaamiŋ. Minnu ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ beeyaŋ mesentiyolu ti, i kono, i ka a fo miŋ ye Dudu Bojang, ate a ye ɲiŋ yitandi ko le, a ko ɲiŋ beeyaŋ meseŋolu minnu ye a loŋ ko wuloolu, minnu mu ɲiŋ wuli saŋaratoolu ti, wuli ɲaamaatoolu, a ye i ka i domo le de ɲiŋ temboo la. A ye ɲiŋ fo de ka tara i ye katoo ke ka keloo ke ɲiŋ kuwo puru ka a dandi nuŋ, Bojang ye a fo Standard la kibaari bundaa ye. A ko niŋ i ye a juubee de, i la saajiyolu, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ wuloolu, a ko miŋ bi taa fo wulu naani, i ye a la ɲiŋ saaji diŋo doo, i ye wo taa nuŋ, kabiriŋ i ɲapita a kaŋ nuŋ. Aduŋ a ko niŋ i ye a juubee de, ɲilu naata ka domoroo ke ɲiŋ konoo kono la, Bojang ye a sayinkaŋ. A ye a bambandi fanaŋ de, a ko kumakaŋo ɲiŋ de, i naata a dantee ko ɲiŋ wuloolu minnu ye a loŋ ko wulu saŋarariŋolu le mu, a ye i ka i la baalu muta le de, Cape Point maafaŋo ɲiŋ na. Wo juma tambilaa la, Bakaw la jaamambaa ɲiŋ to, a kankulaata jee ko, puru ka ɲiŋ wuloolu de, i ka beeyaŋ meseŋolu bee faa kaŋ ne de ɲiŋ temboo la. Woto beeyaŋ mesentiyolu si ke hakilitulaa ti, i ye wo fo nuŋ jaamaŋo ɲiŋ faŋo to. Ɲiŋ Wasulum Kunda jaamaŋo to Ibrahima Sidibe, a ye ɲiŋ yitandi, kuwolu ɲiŋ be laariŋ ɲaamiŋ nuŋ, a ye wo fo nuŋ. Miŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ be dendiŋ ɲilu minnu ka kiidee, moolu minnu fanaŋ ka kiidee, sinfaa daalu si ke noo ko moolu ɲanta kuwo ɲiŋ muta la soobeyaa la de ɲiŋ temboo la. Alkaaloo a ye kiliroo ke kaasa kuwo ɲiŋ dantee police bundaa to de. Musoo doo miŋ ye a loŋ ko musu keebaa loŋ, ate fanaŋ ka a la baa de, ɲiŋ wuloolu wolu le ye a domo, a ye wo yitandi. Ɲiŋ temboo la de imaamoo de, miŋ ye a loŋ ko wo le be jaamaŋo ɲiŋ to, a ko ɲiŋ wuloolu miŋ ye a loŋ ko wulu saŋarariŋolu, wulu ɲaamaatoolu, a ka hakiloo baa kaŋ ko 1970 saŋo ɲiŋ kono, ɲiŋ siifaalu keta le nuŋ, 81 coup d'État ɲiŋ, kabiriŋ wo bota a la nuŋ, bari soojaroolu, i ye wolu le naati ka i buŋ, ka i faa nuŋ wo dinkiraa ɲiŋ to. A ye ɲiŋ yitandi ko de ɲiŋ luŋolu minnu ye a loŋ ko wo be dendiŋ i la woosiyoo la, i ye a yitandi mansakundaa la bundaa ɲiŋ na, ko i si a kuwo ɲiŋ juubee de, janniŋ tardoo be ke la a la. Minnu ye a loŋ ko wolu le marata ɲiŋ wula kono daafeŋolu la, ɲiŋ wild dogs. I ye ɲiŋ yitandi ko ɲiŋ itelu bundaa loŋ miŋ ye a loŋ ko i jawuyaata baake de ɲiŋ baluu feŋolu kono ɲiŋ temboo la. Aduŋ i ye a yitandi ko i si ɲapinkaŋ ke noo moolu faŋolu kaŋ ne de, mantooroo siloo ɲiŋ to ɲiŋ temboo la. I ye i la alihaaloo kuwolu, i ye a kuwolu yirika de, i la jawuyaa ɲiŋ to, ɲiŋ karoo ɲiŋ na. Saayiŋ teŋ de moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ Bakaw tundoo ɲiŋ na, i be woosiyoo ke kaŋ de mansakundaa la bundaa ɲiŋ na, i si sinfaa daa taa noo ɲaamiŋ, miŋ si i la suutoo sinnoobaliyaa ɲiŋ bee tenkundi i ye ɲiŋ temboo la. Miŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ be dendiŋ ministiri bundaa, miŋ ye a loŋ ko wo le marata tankoo kuwolu la Spain bankoo kaŋ, wolu le fanaŋ saayiŋ i be ɲoriloo ke kaŋ puru ka murundiroo ke Senegal diŋolu jamaa la, March karoo tili 10, ko i be murundi la Senegal bankoo ɲiŋ kaŋ, kibaaroolu ye a yitandi ɲaamiŋ. Spain de, i be sinfaa daalu londi kaŋ Senegalisolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be sabatiriŋ Spain bankoo ɲiŋ kaŋ, aduŋ kayitoo te i bulu. February karoo ɲiŋ kono, i ye sinfaa daalu yitandi ɲiŋ Senego kibaari bundaa ɲiŋ to ko de, i be i murundi la Senegal bankoo kaŋ. Bari i ye ɲiŋ February karoo tili 24 ne kankulaa nuŋ, bari i naata a faliŋ ko i be a ke la March karoo tili 10 le, kibaaroolu ye a suutee. February karoo tili 24, a ye ko Senegal bundaa miŋ ye a loŋ ko i naata siloolu londi ka jiyaaroo ke ɲiŋ plane-o ɲiŋ na, i maŋ naa soŋ puru i si siloo dii a la ɲaamiŋ, puru a ye jii Senegal bankoo kaŋ. Senegal la mansakundaa de, i be ɲiŋ yitandi kaŋ ko corona de, wo be jawuyaariŋ baake ɲiŋ Canary Island-o ɲiŋ to, woto wo ye a kendiŋ i maŋ naa soŋ puru ka ɲilu siloo dii i la, puru i si jindi noo Senegal la ɲiŋ airport-o ɲiŋ to. Saayiŋ teŋ de, a ye ko niŋ 14 muruta Canary Island-o ɲiŋ to, ka naa Dakar bankoo ɲiŋ kaŋ, kabiriŋ flight-olu buka naa ka bo Spain Canary Island, ka naa Senegal bankoo ɲiŋ kaŋ. I ko, niŋ wo keta, woto i be sinfaa daalu londi la le, miŋ bi taa fo Senegalese diŋolu 150, i be wolu le ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko, i be dundi la plane naani kono, ka i naati ɲiŋ Senegal bankoo ɲiŋ kaŋ. A ye ko moo 14, aniŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ bi taa fo moo saba, moo 110, wolu fanalu bi naa la, ɲiŋ Senego kibaari bundaa miŋ ye a loŋ ko wo le be Senegal bankoo kaŋ, a ye a yitandi ɲiŋ temboo la. Niŋ wo bota jee aniŋ ka bii, duniyaa la jaatakendeyaa bundaa baa, miŋ ye a loŋ ko wo le mu a ɲaatonkoo ti, i ka a fo a ye Doctor Michel Ryan. A ye ɲiŋ yitandi ko, a ko duniyaa la ɲiŋ jaatakendeyaa bundaa la ɲiŋ programoo miŋ ye a loŋ ko i ye a londi terema kuwolu ɲiŋ to. A ko moo te londiroo bula noo la ka a miira ko saayiŋ kuwolu banta le, korona kuuraŋo ɲiŋ, a turoo be faa la le, janniŋ ɲiŋ saŋo be faa la, baŋ na. A ye wo yitandi ko moolu maŋ ɲaŋ na wo miiroo jikoo soto la de ka a landa tambindi. Ryan ye a yitandi. Ryan a ye ɲiŋ yitandi ko de, a ko sinfaa daa de, i be wo le londi kaŋ silaŋ feeroolu to, miŋ be dendiŋ korona la ɲiŋ kuuraŋ siloo ɲiŋ na. A ko i be wo sinfaa daalu miŋ londi kaŋ, wo le mu ɲiŋ ka a je ko, moolu miŋ ka i laa lopitaanoo ɲiŋ to, kuuraŋo ɲiŋ to, wo si talaa noo ɲaamiŋ. Aduŋ ka a je fanaŋ ko, a la saayaa siloo ɲiŋ, wo fanaŋ si talaa baake, Ryan ye a yitandi ɲiŋ temboo la. A ye ɲiŋ bambandi ko de, a ko niŋ i ye a juubee de saayiŋ teŋ, korona kuuraŋo ɲiŋ puru moolu ye a taa, a ko a be ke kaŋ feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be talaa kaŋ de, i be a muta kaŋ ne de, dulaa kiliŋo to. Miŋ bi taa fo moo 100 million 14, wolu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ kuuraŋo ɲiŋ taa. Wolu kono, moo 64.6 million, wolu kendeyaata. Miŋ bi taa fo moo 250 000, wolu banta kuuraŋo ɲiŋ to. Miŋ ye ɲiŋ kibaaroo dantee, wo le mu CGTN ti, Afrika bankoo ɲiŋ kaŋ. Baadiŋolu, ŋa wolu le soto ali ye kibaaroolu to, bankoo ɲiŋ kaŋ, aniŋ bankoo ye banta la. M be miŋ ke la doroŋ, wo le mu n si kankulaaroolu dii ali la, minnu ye a loŋ ko, wolu le be n buloo kono jaŋ, wo kankulaaroolu koolaa, n na ali si naa ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko, n si naatiroo ke naŋ n na dipitee buŋo to kacaa ɲiŋ na. Miŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ mu Star GSM ti, i ye daatalaa ke i la kiliyanoolu ye, ko i si taa noo jee, ɲiŋ temboo la i ye sandiroo ke ɲiŋ simple funoolu la, minnu daa be diyaariŋ 350, i si ɲiŋ simple funoo soto. Smart funoolu fanalu ye daajindi baa le ke bankoo la kanta bundaa moolu ye, aniŋ moolu bee. I si taa noo jee, i ye ɲiŋ smart funoo soto miŋ si dooyaa noo fo dalasi 3000, ka taa fo dalasi 1000, dalasi 800 faŋ si ɲiŋ smart funoo soto. I la smart funoolu be kendeyaariŋ, fanka daŋo loŋ, ite si miŋ taa noo doroŋ, i si wo soto noo le mobayiloo saŋ bundaa ɲiŋ to. Ɲiŋ kuraŋ jooraŋolu fanaŋ be i bulu, minnu ye a loŋ ko ali si i munafaŋ noo i la. Ɲiŋ redi sembemaa baalu be i bulu. Sola palaati baalu bi jee, minnu ye a loŋ ko ali si ali la suwolu kono mala noo wolu la ka kuraŋ kuwo sabatindi ali ye. Ɲiŋ fridge, freezerlu, minnu ye a loŋ ko, i ka galaasi le, waati kuntundiŋ doroŋ, 11,000 niŋ i ye a saŋ, receiverlu, i ka wolu fanaŋ soto jusu ɲabiraŋo to. Ɲiŋ tele palaati maalu fanaŋ bi jee, i ye daatalaa ali ye baake ɲiŋ temboo la. Ali si taa noo Star GSM la bundaa ɲiŋ to, miŋ felentiŋ OJ Johnson ɲaatiliŋo la, waranteŋ Brikama la bus depot ɲiŋ to, turntable ɲiŋ to, Tabokoto Johnson to, poliisoolu ka loo daamiŋ a ɲaatiliŋo la. Ɲinnu ka safaaroo ke ali ye wolu bee to, Tallinding marisee to, ɲiŋ jibindaa waafi dulaa ɲiŋ bala jee doroŋ, i la bundaa bi jee. Ali si Lamin Kaba kumandi noo 700 2494, 700 2494.